Jotono lamsogo The Secret Life Diary channel o. Norok thumbnail title nugwi hamya rok ta uansuk. Tini o video no nugwi kaisa kok eba khe kaisa kubui kok norok bai share khlaina bagwi se o video swnammani. Chaya rok tongkhe nakarwi laidi please. Hwnkhe phaidi chwng o video no chenglai chuino. Norok tabuk display o video nugwi tongma borokno joto borokno kaham kheno sinina haya diba? Tini bini video no nugwi ang tang tini norok bai kubui kokno share khainani hin sai tong hinmale. Tabukni o jora rogo tongnani belai kheno uanamasingcha. Tamoni hinkhe tabuk je rang nokol ongkhorkha abo baksa baksa hinkhe check khaiyawi no naragwi tongmani rok ulo paithago kaham khe naiwi naiphuru khe rang nokol manwi onek borokno loss wngwi tongmani chwng nukha. Tabuk sana thangkhe ani market ni eba khe chini para ni market ni kokno no norok bai tini share khlainai. Chini para ni market o belai kheno rang nokol bai manwi pailaiwi je chini lukurok ham humya bebsa khlai tongjakmani, phiyaba rang riwi paisani bo chini borok bai borokno. Phiyaba tini rang nokol bai manwi paiwi onek chini bororok chini borok bai borokno loss wnglaiwi eba khe aswk kosto khlaimani samung aswk tongmani tini rang nokol bai paiwi kwlang thangjakmani rok chwng nugo. Obono twino norok muitu khlai tongdi, jephru phano rangno check khlainani ta pokdi. Tabuk rang 500 teka note belai kheno rang nokol ongkhormani bangmani saimanliya. Phiyaba o rangno 500 note bai sabul tonikha hinkhe sininani onek tuknai. Norok o video no naiwi saimandi tei o video no naiwi chesta khlaidi, o video no naiwi norok hojak tongdi. Baksa baksa borok bank o rang withdraw khaina thangkhe eba khe rang uthoknani thangkha hinkhe haino saka saka simi lekhai tongmani rok nugo. Paithago hinkhe rang nokol manwi tei bank o phirok maya eba khe allow kwrwi. Je nwng naina tang o bisingo naiwi nokol da kaham da nai tuna nangnai. Obo hai kheno tabuk kupulung wngwi tongkha chini o Tripura o rang nokol eba khe 500 note simi wng glak, joto note no fake wngwi mano, tatal wngwi mano, nokoli wngwi mano. Norok check khainani ta pokdi kaham khe, hwnkhe tei o 500 note real bai eba khe nokol check khlai naidi, eko norok o video nukha na nai naidi. షూటింగ్లో వాడే ఫేక్ మనీకి ఒరిజినల్ మనీకి డిఫరెంట్ చూపిస్తా. మీరు గెస్ చేయండి, ఇందులో ఏది ఒరిజినల్, ఏది డమ్మీ. చూసేకి రెండు నోట్స్ డిజైన్ ఒకేలా ఉన్నాయి, బట్ కింద ఉండేది original note. Sound రెండు ఒకేలా వస్తున్నాయి. ఇప్పుడు ఇవి చించడానికి ట్రై చేద్దాం. డమ్మీ నోట్ చూడండి, ఎంత ఈజీగా చిరిగిపోయిందో. సో నార్మల్ పేపర్తో చేశారని అర్థమవుతుంది. అదే ఒరిజినల్ మనీ చూడండి, ఎంత స్ట్రాంగ్గా ఉందో. Original note cotton పేపర్తో యూజ్ చేస్తారు కదా, సో స్ట్రాంగ్గా ఉంటాయి. అలానే ఫేక్ మనీ మీద ఏదో ఒక ప్లేస్లో వాటి పర్పస్ ప్రింట్ చేసి ఉంటారు. ఇక్కడ షూటింగ్ పర్పస్ అనేది. సేమ్ 200 నోట్స్ కూడా అంతే. ఇటువంటి ఫేక్ నోట్స్ మీకు దొరికితే మీరేం చేస్తారో కామెంట్ చేయండి. Obono twi kaisa kok sanani muchungkha. Tabuk jeta chini Tiprasa rok eba khe kwbangma bororok bank o rang brum brum dalaio. Phiyaba tabuk je Tripura o, India o rang 500 teka duplicate phaimani bagwi rang change phano wngnani chance tongo. Aboni bagwi bank o aswk rang kwbang khe ta dalaidi. Mane khe rang to da dadi hwnmani ya do, rang danani nangnai, haiphano aswk kwbang kwbang khe ta dalaidi. Olo hinkhe uthok manya, problem wngwi thangkhe bejal wnglainai. Hambai.